Malemokomi membokong. Tang la misaile sule. Tu marantan wai matangki. Kami mintu' rapu tanganni. Busso tongan tu ara'ki. Tingayoi batang rabukmi. Kita bannang dipenaangki. Belanna kamaleanmi. Lembaran nomor 7. Lembaran nomor 7. Nakua Yesu, parenta barungku la sipakaborotonangkomi, susi Aku umpakaboro'komi, la tontongkomi sipakaboro'. Ke mipogau'i tu parentaku, Kusangakomi siulu'. Ke mipogau'i tu parentaku, Kusangakomi siulu'. Oke, pemirsa, perayaan Ekaristi di acara pembukaan pemakaman almarhum dan almarhumah Neteng sudah selesai. Penguburan Pakaraya, penguburan Masallo. Oke, luar biasa sakralnya perayaan Ekaristi di Tondon Langi' ini. Salut buat umat di Tondon Langi'. Kurre sumanga' tu diona mintu' karapasanta, anna ma'din lumingka mana'pa inde ibadah ba'tu misa. Kikua lako kalemi mintu' massola nasang, kurre sumanga' tu iannato. Kurre sumanga' lako Bapak Pastor Clemens, tu mangka unnanta'ki' lan perayaan Ekaristi. Mambela-bela mi nisae, pa iamo mipokada na kumua tanda kasayangan, tanda kamamaliran, tanda pa'kaboro', misa' duka tanda pa'kaboro' lako kami, mirampoikan mambela-bela lan mai sangalla' mini sae unto'longikan. Apa masannangkan belanna tanda pa'kaboro'mi. Sia lako mintu' petugas tu mangka unnala katanan, kurre sumanga' la diona pa'pudi-pudian jomai pengantar se-Paroki Santa Theresia Rantepao yang diwakili oleh beberapa pengantar, lako OMK wilayah, lako organis, rektor, jomai pira-pira jemaat, tu mangka unnala katanan ullendu'i pa'pudi-pudian, denno upa' mintu'na to mendadi pangando lan olona Puang Matua. Na sitarru'na kurre sumanga' lako mintu' sangalokku, prodiakon Santa Theresia Rantepao. Heng-hengmo ia te. Tu menjoren attu totemo sia unnala katanan lan te makarean totemo lan perayaan Ekaristi. Tang kalando la kipokada, kikua mintu'na, tang kiupu'na, tang palambi' manimpa, tang kikaratuinna, kikua tuarakan dio olomi massola nasang, anta sipagarri' anna Puang tontong umpassakkeki'. Barang to, kurre sumanga' kipasule lako pemandu acara. Oke, baik pemirsa. Rampo randannamo to tu ibadah napimpin langsung Pastor Clemens Palindangan. Lan homilinna nina nasinggung pastor kumua dadi inde tondon. Dadi sundun rongko'ta tu totemo, karena pastor asal Tondon sendiri yang pimpin kita dalam perayaan Ekaristi. Oke, luar biasa. Luar biasa, Pastor Clemens. Sitarru'na den misa' da'dua sangbuku kada, la naparampo keluarga, la nawakili Nene' Amora. Kipersilakan. Oke, Pastor Pribumi, Pastor Clemens. Bongi melo lako kita sola nasang. Mane ke'de' nakuami, nakuami nene' ampoku, "Oh sayang, satu-satu bang le." Kukua, "Iya, sayang." Oke. Ayang, ayang. Ya lo sayangku. Dolo jomai lamparampoNa' sangbuku dua buku kada. Jomai kami anak ampo to mate sia mintu' kasiuluran. La mekatabe' samalele bangmo lako kita sola nasang. Na lako Bapak Pastor sola Dewan Pastoral Paroki Santa Teresia Mamuju Rantepao. Lalanna te tondok, lalanna kaparentan. Yang kumessaile kanan kairingku, tingayo boko'ku, mandu budapa tu sipatu sielle', la bendan lan alla' tangnga-tangngata sola nasang, la unnakkelei keluarga anak ampo. Apa iamoto, belanna naolamo kada situru', nakua, "O nene'namora, kamu bangmo parampoangki' kada mali'ta." Dolo jomai la kupatarru', la kukua, tabe' lako kita sola nasang, dolo mekatabe' lako to malindo', to ronambe', Tuan Pastor, jona to ma'parenta. Kukua tang sipatu sielle'. Ba'tu tang tikubi tu pudukku, la bendan lan tangnga-tangngata sola nasang. Belanna nalambi'kan dosso nalangkan tumiangna manuk-manuk. Sitodon tampo batingki, pangngo'tonan marioki. Apa belanna patiro matangki, sia parangi talingangki, anna batta' penaangki sia batta' kakuattonganangki mintu' to ma'rapu. La bendan lan alla' tangnga-tangngata sola nasang, la umpokada kada mali'ki lako kita sola nasang. Kukua moi kilan a'gan kamasussan, to'do matangki. Apa tontonkan ma'kurre sumanga' ma'pole paraya. Belanna mamasena sia pangrondongna lako kita sola nasang. Anna mulai ma'dinki' sirampun misa' sola misa' te allo totemo lan ibadah ba'tu katumimburan masallo' rokko secara ada' ma'parokko alang. Bunga' nakukua kurre sumanga' lako Bapak Pastor Clemens, lo' mai Sangalla'. Bagus itu. Iyo. Sangalla' dari tahun Tor. Ya. Tu mangka umpana'ta sia urrunang buloi tu jona katumimburan masallo'. Besok lagi kita lanjutkan lagi rendang. Kurre sumanga' lako mintu' petugas-petugas liturgi. Angelia Sale, adakah? Tu mangka nala katan lan perayaan Ekaristi. Ada, atau tapi bukan Tirriki yang jadi host lagi. Katumimburan masallo'. Omnya Tirriki yang, omnya Tirriki yang jadi host lagi. Lan Pak Pudian. Iya. Kita sama nala pakatanakan, persambahyangan lebih Pak Pudian. Tang laku ila sabu misa-misa itu singkat bangmo kukua, laku kamu mintu'. Tonnala katan, parampo Pak Pudian yang merupakan bagian dari doa, ungkapan doa. Cucu ganteng dan cucu cantik, pemirsa. Oke. Mintu'na to. Bersama anaknya dengan anak mantu. Kirang deh, boleh peraya. Lalako turunan ambe', turunan indo'. Tu tang mekaboyo sia tang mekata'ka. Tu tontong ussisolangkan. Mantap, mantap, mantap. Umpatudu mana'pakan lan mintu' sara' pengkarangan. Mulai jomai sisarak angin dipudukna inde tomatuangki sola dui, sae lako bongi totemo, inang manassa kikanassai kumua kamu to ma'karitutu. Nah, beda wilayah omo. Mulai dari mana? Naseng omo di nanai. Pindah lokasi lagi. Pindah lokasi lagi toh. Iyo. Luar biasa. Kurre sumanga' lako to ma'parenta. Tu mangka umpengkanni. Dari Saring ke Tondon lagi ini, pemirsa. Ya, kita insya Allah, pa'perangi mulai dari tanggal 10 di surat izin yang berlaku. Da iatu tanggala'na tae' namatantu. Susi bangsia duka to tu ibadah untuk misa requiem, tae' duka namatantu. Karena rangkaian adat di Tondon ini memang sedikit spesial dan unik. Tabe' indo' lan kamu PKK misa bara' apa sattu. Sattu siarke, kita mengenang misa ini. Kutolepa mintu'na pa'boyo-boyomi. Buda kakaliruan sia kakurangangki. Denni mani buangan kada taduan tole sorongan sepi ondongpi taduan selle jo tingayo mala'bi'ta sola nasang. Dikua pagarri'kan sola nasang. Bagaimana cucu gantengnya, Neteng? Ianna den manindangna te tomatuangki sola dui selama hidupnya. Mengapa dibalik? Melada ko. Tulungkan. Oh. Sebelum dipalumpunni lako to kayu te tomatuangki sola dui, miparampoi lako kami anak to mate. Susi duka to minta maaf na, saya minta maaf, mohon maaf lako Nenek Arthur, Oma Opa Arthur, Tante Arthur, saya pakai bahasa ibu, nanti Papa Arthur katanya yang terjemahkan. Ya. Kutampakki tu kada mali' ki to ma'rapu dikua, maikomi kasipassambayangan, dennopa passakkena Puang, ra'pak-ra'pakna to mombongta, la tontong umpi'pikkiki' tanda masakke, anta masakke mairi', marudindin sola nasang. Lalakko te allo la dipatu, kulla dirande lulangngan. Pada moto sangadianna katuoan sunga', kurre sumanga' dio olo mala'bi'ta. Kurre sumanga' lako Nene' Amora. Dipapesanan lako keluarga sia kita sola nasang. Denki mani la mamali' la umbasulei tu wai masallo, narampo inde den. Oke. Siapa yang butuh air kudus, pemirsa, ada di Gumbang, di Tondon Langi. Sumber suara. Oke. Sitaruna la umpamisa'ki' batang kaleta lan pa'kamaseanna Puang Matua ullendui kurana padang. Apa diolo dio mai to la umpalakuki' passakkena Puang, la naanta'ki' Bapak Prodiakon, Bapak Leonardus. Persiapan doa makan lagi ini. Bagi sebagian di sini. Ada lagi ballo putih, pemirsa. Mau ballo putih atau ballo merah? Ada semua. Tos saja ini. Oi, ballo putih satu ceret nanti ini. Wah, ditos sama. Ya. Ada. Mammi' raka, pemirsa? Mammi'. Oke, baik. MM Toraja News, la kumandemo? Iyo. La kumande miki'. Sambayang dolo. Oh, ada sambayang dolo, pemirsa. Sambayang, la lampa lan tanda kapakalonna Puang Yesu ta massambayang. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. O Ambe' Puang To Kumombongki lan kadatuanna suruga, tu Puang tontong kisedanni rannu lan mintu' sudapa'na tengkana katuoangki. Lan te bumi malillin totemo, o Puang, lan te lu pa'pamalu'sen tarampak ma'uai mata. Sisola inde rapu masussa, tang tore tang ka'tukanni sae umpellambi'komi lan kadatuammi lan suruga. Tontong sae ussorongi tu mintu' a'gan untirampanni inde taummi lan te inan iate. Mangkamokanni, o Puang, untarimai tu kandena mendeatangki. Ullendu'i sukaran alukmi kada maseromi lan mai sura' madatummi. Ma'kalolokanna ullendu'i katumimburan masallo'. Kurre sumanga' pole paraya, o Ambe'. Nalambi' attunna totemo, o Puang, la nasorongkanni rapu masussa tu la umpatunna batang kaleki, ma'rupa la kikandena sia la kiiru'na. Apa dolo dio mai to, o Puang Matua, la kitarima. Marannukan mati' olo mala'bi'mi kumua pipikki tanda marendengmi porai lindo masakkemi. Dennopa na ullendu'i te kande sia la kiiru'na, la tontongkanni na untarimai tu kamasakkean sia kamatotoran dio mai Kamu. Tontong matoto' masakke, la umpakala'bi' tu sanga madatummi lan tu mengkana katuoangki la'bi'raka lan te inan kamasussan, o Puang. Mintu' rapu masussa lan te inan umpasakka'i, o Puang. Ada tanya lunak di anu, di dorong besar. Bawakan saja baki ke sini, baskom. Dikasih nanti untuk grup MM Toraja News. Ianna upa' natontong masakke marudindin massola nasang, la umpatarru'i tu sara' pengkaranganna, la'bi'raka lan te palumpangan. Belanna Yesu Kristus Puangki tu Puang. Ical semalam. Ini masyarakat host atau kiri. Dua-duanya kurang pas ini, bosku. Iya. Temannya Tinus dengan Tirik. Tuh jadi host. Iya. Luar biasa. Woi, ada kue lagi, ada keripik, pemirsa. Woi, mammi', mammi' keripik. Woi. Iyo. Kita rasa-rasa dulu. Iyo, rasa-rasa dulu. Apa itu yang bundar-bundar? Apa ini yang bundar-bundar ini, pemirsa? Iyo, iyo, kita coba-coba dulu. Oke, terima kasih. Oi, mammi' liu. Ya. Dinonton saja nanti. Iya. Oke, terima kasih kuenya. Iyo. Nanti kalau selesai acara kita bungkus. Yo. Iya. Kamu piraka? Saran kami. Oke, baik. Ya, itu mangura, sama kami sekarang kita patolo taja. Sama kami sekarang. Pwede ba mite tuan pwede. Alang ni lemba ni lemba kini. Kamu kasiluran. Tatau ni pipoke. Tadi, siapa yang turun? Minang kapisatu. Oh. Oh, anak muda. Baru Tinus, baru Tinus. Ada ji di sini, ada ji Tinus di sini. Ada di sini, bosku, ada di sini. Ya. Mantap. Luar biasa dari stasi ini. Dari stasi mana lagi nih, Pak? Itu Tasikna. Oke. Dapat salam dari stasi. Iya, sakral. Sakral lah Berani Kristina ini malam. Iya, luar biasa. Yo, tongkana Bapak Linda tu bisa. Oh, tongkana. Oh, sudah mulai ini rapi solata. Besok kita ma'palo. Oh, tongkana keluargana Kendek tu bisa. Nah, yo. Parkualang sekarang. Yo. Besok kita ma'palo. Oh, lammo na. Yo. Bang Kibas kemai PKK. Yo, to kita mintu kasimuran tia. Yo. Yo, kita dekat dengan Pastor Clemens. Oke, selamat malam, Pastor. Dari Paroki Makale. Oh, di Dari Lapandan. Ya, Assalamualaikum, Irka. Ya, siap. Iya. Oh, iya. Ale tu bocor-bocor, pakai nilai mirako. Oh, itu namanya Baskon. Iya. Ya, foto dengan pastor. Iya, bagus kalau ada tim. Oh, ya. Siapa ini? Ala yang kilang nih. Bagi HP-nya satu, kan? Dia kabarin dia tu, ya kata emang bocor-bocor. Oh. Oh, ya. Nah. Tolina dulu ko kami kon PKK ko 490 ribaka kianu. Ini emang kita itu baik nangkai. Biasa ko ini tu mangura mengkara begitu mo bojo mai dapur umum mo. Siap, satu, dua. Jomo. Lagi. Oke. Manja maru duka ko PKK situ. HP lagi, HP, HP. Ayo. HP lagi. Ya. Lo pemain mangura. Angkara kita bisa tu. Ya, satu. Oh, anak muda. Jalan dulu. Lagi. Oke. Salam sama. Angkara begini ya. Kami tidak sama Pino. Oke, baik sih, Cal. Nanti saya sampaikan. Mangka bilang isi satu. Ya. Mangka mo. Tahu itu aku dulu. Dia mau tutup tahu. Kamu tu mau ngira ini. Tahu aku ini. Yo, kalau juga itu bisa sto, sama kami ya. Beda paliki sia, adikku tolong nih. Yo. Wah, tradisi di. Iyo, peleban ku selaku selamai. Nah, pada bamar sere na ko na tau. Oh. Pataru ini bisa, itu to, dua lalu, kau mintu ku misalnya nasal to. Ya. Itu mereka meletak, Bang. Lan nami deh. Palulan nami, itu kuliah itu. Mulai dari ujung ke ujung, oh. Bawang ku misere ni. Hei, kau berkelaku. Inan tayo. Ya, Bang. Kayak. Saya bagian tadi. Alena saya lagi dulu tu bukunna. Pak Pakalebu. Oh. Yo. Oh, oke, aku ni pergi masker. Para tali masker, patu dua, ini loh. Wah, lakungan dia kita pemirsa. Woi. Timalena sa kita mele, irari kita. Udah mau malin sendok-sendok dulu, dah kau pengenalan di tuan. Mau pergi ke Kuman di Kristo na lam di tuan. Tere, KPKK. Dio lako to makambanno. Ale nasang oni. Yo. Mas Bulos. Salam kenal, salam, selamat menikmati berkat Tuhan. Oke. Terima kasih, Mas Bulos. Salam kenal balik. Tuhan memberkati. Oke, baik. Terima kasih sudah bergabung, Mas Bulos. Iya, tidak tamu kuda apa mentawa. Iduan beda dua, idunde tito alang da dua. Namarungi. Ada tulang dalam rame lako, pendek lagi ini. Yo. Iato nomoro 10 dio, nomoro 11. Kani bawa lako to masiluan. Nomoro 10, 11. Nomoro 20, na nomoro 2. Kani bawa lako to masiluan nasang. Mintu asal tinggal di lako. Nomoro 1. Ya, nomoro 1. Yo. Inanna host. Oh, ini Renana. Bisa mau dikirakan teman kawan ya? Yo. Tama kami apa ya? Yo, mau, tama kami. Minum dia tidak kuda dua, minum beda dua. Yo, mau, siapa kami? Siapa kami? Yo. Ya, kali itu tak perlu jenis tu, yo, itu. Yo, tapi dia betul, baik. Dulu mau komen ni, anu. Yo, Mendung ke bawa lako te inanna nomoro 1. Yo. Inanna wartawan. Inanna wartawan te nomoro 1. Lako komen itu, tak nomoro 1. Yo. Muni rano temen ini. Ma, lako komen tau, ya to si anu jo. Pokoknya bisa. Oh. Yo, pataru reke. Kali nasa kita mai cuci. Sono nasa pun. Mana aku mantau ni. Iya. Barang ini mutu dari tolong ya. Oh, ini betul laku setuju ni. Perlu laku ni kalau sudah sebab anu mutu ini. Lupa mo. Yo. Papa kami, kami dia anak. Woi, cepat-cepat sini. Ya, angkat sudah. Juragan angkat. Dah mulai itu, Bapak besar ada itu saya, itu pun besar. Ah, pendek doang dia. Nanti itu masuk tinggal ke sini. Iya, bos. Iya. Oh, pataru lako, iya mo. Oh, taru lako, lako PKK. Mbak, mau mulai di Wah, taru mau kira itu dari Bapak besar ada itu, nanti mau tarik pelaku tuh. Manarang koi mantau tu mantau ah. Dan itu pun tu meniru ko, makan balik ke. Pak, Pak, itu boleh. Ke anak tanggung. Nah, itu, itu, itu. Ya, balik dulu itu. Pelaku tim. Pak, ya. Itu, coba yang makan, Bang. Ya. Adakah makanannya, Om Munir? Ada ji? Ada, oh, luar biasa, mantap. Ya, itu yang 10 dalam BK, itu. Nah, ini Pung Pado itu, itu. Wah, ada mi tawanya Nene Arthur. Pung Pado to. Sudah ada tawanya Nene Arthur. Ada mi. Oh, ada mi tawanya Nene Arthur. Mande dolo. Oke, baik, pemirsa, kita ke mande dolo. Kalau kau yang panitia, oke, laku te. Tak, ini saya tidak tinggi langsung te. Mari lah, betul, ini sudah bilang itu lah. Masih ada bilang. Demo ini. Demo raketi, demo. Demo. Demo kandena tong syuting itu. Oh. Eh, rangani rokok tong syuting itu. Rangani rokok. Iya. Iya. Iya, penana. Iya. Yo, kita jeda dulu, pemirsa. Kita ke mande dulu, ya. Iya. Kita ke mande dulu, pemirsa. Ke mande dari Buntu Lepo, Rampak Bondan, Tondon Langi'. Iyo. Terima kasih buat semua yang sudah menonton dan berbagi. Tuhan memberkati.